Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 3, bersikulo 18. Anakko, saantayo koma nga agayat babaen iti sao wenno sarita laeng. Ipakitatayo ketdi ti pudno a panagayat babaen iti aramid. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Sige laeng, ubbing, mangankayo. Agbusogkayo, ta adu ti linutok. Hilda, baket, madlaw a mabisin dagiti ubbing. Wen ngarud. Hay, anian ti kastoy a biag dagitoy nga ubbing? Apay nga addada iti kalkalsada? Wen ngarud, lakay. Ala, ta ngay awan ti ar-aramidenta. Tulonganta laengen dagitoy nga ubbing. O sige, Arsenio. Kaasida met, pakanenta latta ida. Ken padasenta a kasarita dagiti dadakkelda. Ta kitaenta no ania ti problema iti pamiliada. Ta apay nga addada iti kalkalsada? Sige, tumulongta latta. Basta adda, Hilda. Wen, Arsenio, gapu ta kaasi dagitoy nga ubbing. Adda pay babbai. Ket saan a rumbeng nga iti kalkalsada ti ayanda. Madam, alaek man dagiti empty a plastic bottles, ta inayonko kadagiti inurnongko nga ilako inton bigat. Sige, sige. Maysaka kadi a mangmangan ditoy? No kasta nga agpakankami kadagiti ubbing? Wen, madam. Kanayonkami nga umay makipangan ditoy ayanyo. Ngamin, libre. Ta no idiay restaurant, gatangenmi ti innapoy, ket agsidakami laeng iti sabaw, ta ikkandakami met iti sabaw. No dadduma, bugkawandakami gapu ta dungritkami kano, ket awan ti mapan mangan iti pakananda no addakami. Ania? Sige a, madam. Alaekon dagiti empty a plastic bottles, ta ilakok inton bigat. Ket pangusaram ngay iti mapaglakuam? Igatangko met laeng iti kanek a. Apay, saanka kadi nga agaw-awid idiay balayyo? Saan, madam. Ne, apay ngay? Ngamin, kanayonnak a baoten ti asawa ni tatangko. Saannak a kaykayat, madam. Amangan met no subegka. Saan met a, madam. Kasano koma ngay a subegak? Saanak ngarud nga agis-eskuela, ta siak ti agtrabaho idiay balaymi. Siak ti agluto, aglaba, agdalus, ken aglakoak pay iti natnateng. Ipagpagnak, ket no awan mapaglakuak, agunget ti asawa ni tatangko. Kunana a sadutak kano, ket baotennak manen. Ania? Kaykayatko laengen ti saan nga agawid, madam, tapno saanak a mababaot. Kasta kadi? Wenno saan, alaennak laengen a katulongyo, madam. Ammok ti aglaba ken agluto. Ania? Sabagay, ammok nga awan panagtalekyo kaniak. Isu a saan a balen, agpidotak lattan iti mabalinko nga ilako. Kua, ala, umayka, Basang. Umunegka. Rabiin, ket saan a rumbeng nga addaka iti kalkalsada nga agkalkalkal iti basura. Ania itayen ti naganmo? Jinky, madam. Ala, ala, umayka, Jinky. Umunegka. O sige, inka biit agdigos wen. Adda napudot a danum idiay banio. Basta agdigoska latta idiay, ikkanka metten iti pagsukatam. Wen, madam, ket agyamanak. Ket kalpasan a makadigoska, umaykanto idiay kusina, ha? Ta manganka. Wen, madam. Ay na, agyamanak unay. Ay, thank you, Lord. Apo Dios, agyamanak, gapu ta pinastreknak ni Madam ditoy nagpintas a balayda. Nagsayaat da Madam nga agassawa, Apo Dios. Ket sapay koma, ta agnanayon ti salun-atda. Iti kasta, agtultuloy ti panangpakpakanda kadakami nga awan ti pangananna. Sapay koma, ta ditoyakon nga agnaed, Apo Dios. Ket no agnaedak ditoy, inaldaw nga aglampasoak, aglabaak, ken agdalusak. Basta ti napateg, manganak, ken saandak a babaoten. Agyamanak, Apo Dios. Thank you, Lord. Daytoy ti kiddawek iti nagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ania ti makunam ken ni Jinky, lakay? Nangngegta ti panagkararagna itay. Dina nadlaw a sirsiripenta itay. Kayatna ti agyan ditoy. Isu a patganta. Saan a bale ta nasingpet met. Ngem ketdi, gagangay iti ubing ti kinasubegna no dadduma. Nupay kasta, nasken nga isurota. Siguradoka a pagnaedentan ditoy balay? Wen, baket. Awan dakesna. Total, tallotayo laeng ditoy balay. Ti katulong ken data. O sige, no dayta ti kunam. Tulonganta laengen ni Jinky. Pagadalenta pay. Lakay. Wen, baket, ken uray dagiti dadduma nga ubbing. Tulonganta tapno makaadalda. Mangsapulta iti sponsor mother da tapno adda katulonganta para kadakuada. Ay, idiay Amerika, lakay. Iti ayan dagiti annakta. Padasenda ti agpatulong idiay. Kasta metten kadagiti dadduma pay a Christian group idiay. Bareng tumulongda. Wen, baket, kasta ngarud ti aramidenta. Ala ngaruden, maturogtan ta aginanata metten. O sige, lakay. Wen, iho, kasta ti kayatmi nga aramiden ken ni Mamam, ket mangnamnamakami ti tulongyo. Siguradokayo kadi ti kasta nga ar-aramidenyo, Papa? Narigat dayta. Ngamin, nagadu nga ubbing ti aywananyo. Talaga a narigat, iho. Saanmi a kabaelan. Dayta ti gapuna nga agkiddawkami iti tulongyo. Kasta metten iti tulong dagiti Kristiano dita Amerika. O, sige, Papa. Tumulongkami. Ken mangkitakami iti nasayaat ti panagpuspusona ditoy a makatulong kadakayo. Wen, iho, mangnamnamakami ken ni Mama. Agyamanak no kasta. Ala ngarud, iho. Bye. Bye, Papa. Agan-annadkayo latta kanayon. Wen, iho. Uray dakayo met nga agkakabsat dita, agan-annadkayo met. Kasta gayam ti planoyo nga agasawa, amiga? Wen, amiga Konsing. Sabagay, awan met ti ar-aramidenyo nga agasawa. Ken baknangkayo met a makuna. Isu a nasayaat nga ibinglayyo ti kinabaknangyo kadagiti street children ken dadduma pay. Ket allukoyenmi dagiti dadduma a babaknang a gagayyemmi a kas kenka, amiga. No kayatyo met ti tumulong. Wen, amiga, ammom met kaniak. No kakasta a bambanag ket makatulongak, ta ammom met a saanak a naimut. Oh, agyamanak, amiga. Mangaramidkami iti balay a pagnaedan dagiti ubbing. Ket siempre, babaen ti panangaywantayo kadakuada. Nasaysayaat koma no adda dagiti babbaro ken babbalasang a kameng ti simbaantayo tapno makipaset iti daytoy a banag. ta isuda ti maysa a tumulong a mangidalan kadagiti ubbing. Wen, amiga, nasayaat dayta. Awan ti imposible iti Dios, ta pagsayaatan dagiti ubbing dayta. Oh, sige ngarud, amiga, agyamanak unay. Adu dagiti Kristiano a babaknang a gagayyemta, Amiga Hilda. Adu ti mabalinta a pagkiddawan iti tulong. Ket sapay la koma ta sidadaanda a tumulong. Mano kadi ti tawenmo, Janjan? 13, madam. Kayatmo ti agiskuela? Wen a, madam. Kayatko a. No kasta, agiskuelaka ngarud. Ay na, agyamanak unay, madam. Adukayo a tulonganmi nga agadal. Basta saysayaatenyo a tapno makalpaskayo. Kalpasan ti mano a bulan, nalpasen ti balay a pagnaedan dagiti ubbing, Hilda. Sabali ti ayan dagiti lallaki, sabali met ti ayan dagiti babbai. Nasurok a 30 nga ubbing dagiti agnaed. Wen, Arsenio, ken adu metten dagiti sidadaan a mangibingay iti tulongda para kadagiti ubbing. Wen, Hilda, manipud ditoy lugartayo, kasta metten iti nagduduma a pagilian a nangikamangantayo iti daytoy a proyektotayo. Ay, ket sapay la koma a ta saantayo a pakadadaelan daytoy a banag, lakay. Dimo maikkat dayta, Hilda. Basta ti importante ket awan ti madi nga ar-aramidentayo. Ar-aramidentayo daytoy gapu ta kayattayo a tulongan dagiti ubbing nga agkatangkatang iti kalsada. Adu dagiti ubbing, Laura, ket upatkayo a kakaduada iti daytoy a balay. Dakayo ti makaammo kadakuada tapno mabantayanda a naimbag. Wen, Doña Hilda. Saan a bale, ta adda maited kadakayo iti binulan, kas kasukat ti panangaywanyo kadagiti ubbing. Wen, ma'am, dikay agdanag, ta dakami ti makaammo. Saan a bale, ta libre met ti panagnaedmi ditoy. Dakkel a banag dayta kadakami ken ni Jenny. Pudno dayta, ma'am. Ken adda met panggedanmi. Oh, agyamanak ngarud kadakayo. Oscar, sapay la koma ta saankayo a mauma a tumulong kadagiti ubbing. Wen, Ma'am Hilda, ken dikay agdanag, ta dakamin ti makaammo kadakuada. Iti ayan dagiti ubbing a lallaki, dakayo ken ni Edgar ti makaammo kadakuada, ha? Kaduaenyo ida, ket anusanyo koma. Wen, ma'am, awan pagdanaganyo. Amin a tulong nga aggapu iti sabali a pagilian ken ditoy lugartayo, ket nasken a mailista amin, Hilda. Wen, Arsenio, kasta ti aramidentayo. Amin a sumangpet a tulong, nasken a mailista. Ken kasta metten iti amin a magastos para kadagiti ubbing. Nasken latta nga ilistayo, tapno ammotayo no sadino ti napanan ti kuarta. Awan ti mailimed, lakay. Amin dagita a bambanag ket mailista. Ket mabalin a kitaen ti uray asino a mayat a mangkita iti listaan. Oh, kinallaatnakami, ay, iho. Nagawidka a dimo impakpakaammo. Tapno masurpresakayo, Mama. Papa. Ket kumusta met dagiti kakabsatmo? Sumarunodanto nga agbakasyon, Papa. Nasayaat no kasta. Papa, Mama, nagadu ti ubbing iti bangir a masakupan toy mansion. Dagidiay kadi dagiti ubbing a matultulongan? Wen, iho. Kasta gayam. Ket, kumusta metten ti panagnaedda ditoy ayantayo? Ania ngay ti kuna dagiti dadakkelda? Awan met ti parikut, iho. Ket ti dadduma nga ubbing, uliladan iti ama ken ina. Dagiti met dadduma, nagtalaw idiay balayda, ket saanda a kayat ti agawid, gapu ta nauyong kano ti agsiuman kadakuada. Ken adu pay, iho. Siguradokayo nga awan ti parikut kadagiti nagannak dagiti ubbing, a, Mama, Papa? Awan met, iho. Ania koma pay ti parikut? Ket dagiti la ngaruden annakda ti matultulongan. Ket no adda man parikut, iho, sulbarentayo iti nasayaat a pannakasulbar. O, sige, Mama, Papa. Tangay dayta ti pakaragsakanyo, ti tumulong kadagiti ubbing. Addakami latta nga annakyo a sidadaan a mangsuporta kadakayo. Ah, agyamankami, iho. Ibinglaytayo ti ayat ti bendision ti Dios kadatayo. Ket kabayatan a sibibiagkami pay ken ni papayo, dayta ti inka maramiden. Tulonganmi dagiti naiwawa nga ubbing tapno mailintegda ti dalanda. Naimbag nga orasmo, Balong. Kasta met kenka, Sir Edgar. Ania ti naganmo? Janjan, sir. Janjan. Saanmo kadi a kayat ti agawid idiay balayyo? Saanen, sir. Ngamin, kanayonnak a dangran ti asawa ni nanangko. Ken kayat ni nanangko a ditoyakon nga agnaed tapno makaadalak, ta pageskuelaendakami da Ma'am Hilda. Ala, basta la ketdi sayaatem ti panagadalmo, ha, Janjan? Wen, sir. Agsingsingpetka koma, ta para met laeng daytoy iti pagsayaatam. Wen, sir. Ket no malpaska iti panagadalmo, alaenkanto idiay Amerika, ha? Ha? Basta saysayaatem ti panagadalmo, wen? Wen, sir. Aramidek dayta, ket agyamanak unay. Immadu dagiti ubbing ditoy, Sir Edgar. Sipud nagdinamag a mapagadal dagiti agkatangkatang nga ubbing. Sige ngarud, a. O, sige. Basta an-anusanyo la ketdi ti mangaywan kadakuada, ha? Wen, Sir Edgar. Kinapudnona, nagikkatkamin iti trabahomi tapno maipamaysami ti mangaywan kadagiti ubbing ditoy. Gapu ta immaduda. Ania? Pagsayaatanna ta adda met ketdi sueldomi. Uppatkami a mangay-aywan kadagiti ubbing, ket adda it-ited da Madam Hilda a sueldomi iti binulan. Nagrigat, sir. Ngem agari ngamin ti asimi kadagiti ubbing. Isu nga anusanmi. Hay, iti naminsan, nasukalanmi tay dua nga ubbing nga agragragbi. Binagbagaanmi ida, ken binantayanmi ida iti inaldaw, agingga iti ipapanda idiay pagadalan ken iti iruarda. Ania? Ay, makabannog a talaga, sir. Ngem saan a balen, ta ti kayatmi, ket dumakkel dagitoy nga ubbing iti nakristianoan a sursuro. Kasta ti kayat da Ma'am Hilda ken Sir Arsenio. O sige, tangay makitak met ti rigatyo. Dikay agdanag. Nayonak ti sueldoyo iti binulan. Dakamin nga agkakabsat ti mangnayon. Ha? Wen, Jenny, basta anusanyo nga aywanan dagiti ubbing. Gapu ta kaasida met no mabaybay-anda. Oh, adtoy ti kapem, anak. Black coffee, Mama. Diak kayat adda creamer-na, a? Wen, iho, ammok met ket. Oh, sige, sige. Igupemon, kabayatan a napudot pay. Okay. Iho? Ania ti pampanunotem ditoy terasa? Pampanunotenkayo, Mama. Dakayo ken ni Papa. Kasla ngamin imposible. Ti ania? A ti kinabaknangyo ken ni Papa ket ibinglayyo iti sabali. Saan a rabrabak ti panangaywanyo kadagiti ubbing, Mama. Iho, ti kinabaknangtayo nga ibinglaytayo kadagiti ubbing agkasapulan ket masukatanto. Kabayatan a sibibiagkami pay ken ni papayo, tumulongkami iti agkasapulan. Ket inton awankaminton, nasken a dakayonto ti mangituloy, iho. Mama. Ken maysa, saan la a datayo ti pagtataudan ti kuarta a maipapaay kadagiti ubbing. No di ket aduda a naayat a tumulong, saan kadi? Adda aggapu idiay Amerika, idiay Canada, ken dadduma pay. Iti kasta, maipaayan iti naraniag a masakbayan dagiti ubbing. Ket sapay la koma ta agtultuloy dayta. Wen, Mama. Ket saan la a dakami ken ni Papam ti agsapsapul iti tulong para kadagiti ubbing, no di pay ket adda dagiti gagayyemmi a kas ken ni Amiga Kunsing. Isuda ti katulonganmi. Ket pagyamananmi ken ni Papam ta adu pay ti maawista a tumulong. No panunoten a naimbag, Mama, kasla imposible ti amin a napanunotyo daytoy ken ni Papa. Adda dagiti dadduma a babaknang ket tumultulongda met. Ken adu dagiti tulong nga aggapu iti nagduduma a pagilian. Awan ti imposible iti Dios, Edgar, anak. Ala, sapay la koma ta agtultuloy ti panagsayaat dagiti ubbing a tarakenyo, Mama. Iti kasta, adda serbi dagiti amin a bambannogyo. Malaksid kada Jenny a mangisursuro kadakuada iti nakristianoan a sursuro, adu pay dagiti agbulboluntario a mangisuro kadakuada. Isu a mamatiak a dumakkelda a nasisingpet, iho, ken addaan iti nasayaat a sursuro. Ken babaen metten iti panangibinglaytayo kadakuada iti panagayat ken pammategtayo, saan laeng nga iti sao, no di ket iti aramid. Ti ayat naanus ken naasi, saan a napasindayag wenno natangsit, saan a naalas ti kababalinna wenno naimut, wenno nalaka nga agpungtot. Awan im-impenenna a sakit ti nakem. Ket sapay koma ta tunggal maysa ket adda kenkuana ti makuna nga ayat. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.